Isebe lesipolisa laseWhittlesea eHewu lisebenzisana neziko elixhasa amaxhoba inomaxabiso Victim Support Centre bebesingatha usuku lwezempilo kwisikolo samabanga aphezulu iZweledinga High kwilali yaseZweledinga. Olu suku beliqulatha ugqatso lokonwabo olungumgama ongangeekhilomitha ezintlanu kwakunye nokhuphiswano lonobuhle. Obethethela iforam yamapolisa yoluntu i-Community Police Forum ngelasemzini usichazela nzulu ngenjongo yolu suku. Iinjongo zethu njengoba kuye kwafika u-sector crime manager wethu apha nesikolo ngokubanzi noprincipal nestafu sakhe ngokubanzi, injongo ibikubanika ithemba loba bangakwazi ukuhlala bengenanto abayenzayo, bazikhuphe bhizi ngokubaleka, ngokudlala ibhola, ngokwenza zonke izinto ezizawuthi zibanike ukusuka endleleni egwenxa. Iminqweno yethu ke leyo singabahlali nabantwana abasebephumelele kunaba batsha ngoku baqhubekekayo, ibe kukuba baqhubekeke bangasakwazi nophinda babuyele emva, bazikhwebule kwizinto ezingakhange zibe zizawuhambisana nokuhlala, zizawuba yimpumelelo kubo. Into futhi endikhondoza kakhulu eyokokuba bakwazi uthetha nabantu nendlela yentlonipho, nendlela yokuzixabisa bona, nendlela yokuxabisa iinkokheli zabo, nokuxabisa nabazali, nokuxabisa nomnye umzali umntana engengomzali wakhe. Into eluncedo ke ngokuthi leyo nesiyikhuthazayo. Mna ke ngowam umbono nokwalekela umsundulo kule ntetha yonke siyithethayo ligalelo elikhulu kubo, ngoba ikusasa labo neenjongo zabo esizinqwenelayo thina zezokuba ziye kwisiseko sempumelelo nesiseko senkcubeko phantsi kwesebe lezemfundo. Ukanti othethela iziko elixhasa amaxhoba inomaxabiso Victim Support Centre uthethe wenjenje. Injongo yale fund run babukeli namhlanje kukuselebreyitha ukubana umntu akwazi ukuzilolonga ngokwasengqondweni, ngokwasempilweni, akwazi nokuthi akhuseleke. Kufuneke uthi xa ubaleka, ubaleke ukhuselekile, ungoyiki. And then okunye ke kukuthi strong body, strong voice and strong community, and strong also abantwana babe nengqondo, ukwazi ukuthi xana befunda izifundo zabo zikwazi ke ngokuba baphumelele. Xa sishiya apha sinqwenela into yokubana iqhubekeke ibheke phambili le program ye-fun run ye-wellness, ukwenzela uba bakwazi ukuzilolonga. Umntana ayazi ukuthi makamuve, uyaqonda, akwazi ukuba thina xa ebaleka, abaleke safe. Babonile ke ne-routine le bekubalekwa ngayo uba kubalekwa njani, ukwenzela umntana njengoba abantwana besuka kwiilali ezikude, umzekelo ngapha uyabo eChibini okanye kule lali besiye kuyo, kukude ukuba baze apha esikolweni, yebo. Ngoku bazawukwazi ke ngokuba noko bayazi uba ha-a maan ayonto imbi into uba ukuthi umntu makabaleke. And okwesibini, kumnandi xa sibaleka sisonke. Obethethela iqoqo lolawulo lwesikolo uthi le nkqubo yolu suku ayulambatha kwesi sikolo. Ndicinga ukuthi iyawuba negalelo ngoba umntwana noba ebeseyintoni na uzawurifoma, uzawurifoma angabiyiyo into ebeyiyo. Ndiqinisekile bawutshintsha nakwisimo sabo. Ndiqiniseke noba babini noba bathathu, but ayulambatha le occasion yanamhlanje. Banomdla kakhulu, bonwabile, abanatshiki, bakhululekile nje. Inqununu yasisikolo ithi le nkqubo yolu suku izawudala ubunye nokusebenzisana ebantwaneni. Izawuba negalelo elikhulu kakhulu ngoba ndicinga uba bazawufunda uku-owna isikolo sabo, bazawufunda ukwenza i-unity, ukwenza izinto bezenza kunye. Njengoba bendisihla phaa ubheka phaa, ndibonile into yoba nakho nomnye umfundi ojike esithubeni, bayojika phaa kunjalo nje bebambene ngezandla. So ndibona ke into yobana bazawukwazi ufunda ubunye, bazawukwazi ufunda uncedana, bazawubona ukubaluleka kwesikolo. Uyivale ngokuphosa amazwi enkuthazo ebantwaneni esithi, inkuthazo yami ingabakho esekubeni umntwana aziqhelise into yokubana abe ngumntwana, izinto zokuqala ibe zizinto zokuqala.
bayazi into yobana yonke into inexesha layo, kwakungaphazanywanga. Xa lixesha loba umntwana abe ngumntwana enze kanjalo, and ukuba wenze njalo yonke into yakhe nje izawuhamba ngendlela efanelekileyo, especially into edibene nokufunda phakathi. Also ilinge elinje lenza into yokubana nabantwana abebezifaka kwizinto zeziyobisi babone into yobana yenye yeendlela le umntu angakwazi ukuphila ngayo okanye enze ngayo ukwenzela uba ubomi bakhe buzokwazi uba rayithi, bube sempilweni, nezinto abazifundayo zizokwazi ungena. Masizibambeni kanjalo ke ezelinqaku ze sibuye sidibane kwezilandelayo kwixa elizayo. Ukwanelwa kwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV eZweledinga High kwilali yaseZweledinga. Ewu Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.